Bueno, no suena. Chihuahua, ¿cómo va? ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Fuera, hombre!